Tsaus ntuj hmo no ces wb tuaj ib hnub, tuaj txog rau thaj khej tsaus ntuj ntais ib yam li nej pom no. Wb tseem tab tom nrhiav tsev pw, yos ib qho rau ib qho puag thaum nyuam qhuav yuav tuaj nkag rau hauv nroog thaj khej no ces wb yeej xam tsev so lawm tab sis mas ua cas nram no tsis muaj tsev so li. Caij tsheb yos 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 sab tas li, roj tsheb thaum tsis tau yos ntev zoo nkaus roj tsheb tseem tshuav ntau thiab. Yos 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 ib pliag zoo nkaus roj tsheb cas yuav tas li thiab. Tsis paub, tsuas yog lem sab laug sab xis tas zog, tsis tau tuaj thaj khej no dua ces tsis paub kev li ces tab noog tias kom mus sab xis, tab tias mus sab laug no xwb ces txog tom faim dees ces sab xis no xwb. Tuaj yos tsam no twb lig lig lawm, twb 7 moos tawm no yos tsis tau tsev pw li, tseem caij tsheb yos tas zaj tas zog xwb na. Mus tau hauv ntej tas zog xwb tsis paub nres li, tsis pom chaw pw li ces xyov cas nyob nram lawv zos thaj khej no tsis muaj npab phav pw, tsis muaj tsev zoo pw ib yam pem peb na. Pem peb mas ntshe lawv ua rau yus pw, lawv nyiam nyiam ua tsev pw cas na. Tuaj nram thaj khej no mas muaj hoo hem xwb na, tab sis hoo hem kuj pheej yig thiab no na, hnov lawv hais li ntawd. Ces wb pheej tuaj yos tas zaj tas zog li no li nej pom caij tsheb no ntag na. Yeej caij tsheb tsis paub nres li mus yos kom pom no. Wb nres ib pliag ib pliag thiab os, wb nres xauj seb puas muaj tsev so. Lawv cov tsheb lem sab laug tod lawm los wb yeej tsis lem li, wb lem sab xis no. Txog tom no ces wb lem sab xis xwb, nrhiav tsheb xwb. Qhov txhia chaw los ntshe tsis muaj li, twb yog caij tsheb mus tau es yos li tsia rau qhov txhia chaw na. Yog caij tsheb loj yos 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 thiab mas xyov yos tsis tau chaw pw li. Twb xav tias ntshe ntawm tej ntug kev no ces muaj tsev so no tab sis tsis muaj li na. Wb yos ntev kawg lawm, yam nej pom no wb caij tsheb mus deb tshaj li na. Tsib rau nas this no ces yeej caij tsheb mus deb heev li os. Zoo nkaus wb mus mus ib ntsis zoo nkaus cas yuav mus rau hauv ntug nroog, zoo nkaus ib ntsis cas mus plawv nroog. Wb nres no xam saib paib tas tsis yog li thiab, tsis muaj tsev so li thiab, rov qab caij tsheb mus ntxiv thiab. Rov qab tas zog lawm tau hauv ntej xwb, mus lawm ces tsis muaj tig rov qab los li. Ua cas mus mus ib ntsis cas zoo nkaus hauv plawv nroog thiab, zoo nkaus ib pliag rau tim ntug nroog tsawv thiab no tab sis wb yos tsaus ntuj xwb ntsia nram thaj khej no lawv yeej vam meej kawg thiab os. Nyob nram hauv zos thaj khej no zoo nkaus lawv vam meej dua pem peb thiab. Lawv nyob nram no lawv muaj khoom noj khoom haus los ntau, tsheb los coob, kev los lawv cav kev zoo dua pem peb thiab, cav tsis ua qhov cos ib yam pem peb thiab. Tuaj ncig ncig nram no, yos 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 ib tsam no, mus tas zog xwb, yeej tsis pom chaw pw li ces yuav yos kom tau chaw pw no ib qho dhau qho yeej tsis pom chaw pw li. Pom hab noj hab haus xwb ces tsis pom muaj chaw pw qhov twg li lauj. Yog yuav mus yos qhov twg thiaj tau chaw pw li lauj. Yog leej twg txawv txeev tuaj nram thaj khej no lawm ces lwm zaus ho paub chaw pw qhov twg no los ho tham qhia thiab lauj, thiaj li paub mus nrhiav chaw pw thiab. Cov tsis txeev tuaj yus no ces tuaj txog ces yos ib qho dhau qho yeej tsis ntsib li na. Mus tas zog tas zog wb mas caij tsheb deb kawg li. Thaum wb yos tsis tau txog nram no ces wb cov roj tsis tau txog kab liab thiab, mus yos yos ib chim ces ho txog kab liab thiab. Roj tsheb yuav tas tiag tiag li thiab, tsam no ces yos hauv no ho tsis pom pab nab mam li thiab. Ho rau plawv nroog tsis pom pab lawv muag roj tsheb qhov twg li thiab. Es yos tas zaj tas zog. Hmo no wb maub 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 ncig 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 roj tsheb yuav tas, ces wb mam li los nrhiav tau hoob no pw na. Wb mam los nrhiav tau hoob no pw. Hom kua txob ib hom ib hom. Wb los nrhiav tau hoob no pw, hoob no kuj zoo pw thiab, hoo hem. Hoo hem nyob nram Thaib Khej no kuj pheej yig thiab na. 120,000 kuj tau hoob es zoo lawm kuj pheej yig thiab. Hmo no wb los noj mov noj Tuaj ib hnub no tsis tau noj su li thiab na, tag kis no kuv tuaj 9 moos tab sis tsis tau noj su txog tav no. Ces wb los yuav tau ib tug ntses thiab ib co zaub. Xyov wb tuaj nram teb chaws no cas 45 txhiab xwb mas tau qhuav kawg li os. Tau ob hnab kua txob yom. Ob hnab kua txob ho cov zaub pem peb mas yog 60 tawm txhiab mas 70 tim Nas Qhaib wb nyob na. Laub kiag hauv ko, laub kiag hauv ko. Hnab ntawd mas ntsw, hnab ntawd ntsw, hnab ntawd laub rau nqaij ntses. Hmo no wb los noj nqaij ntses. Hmo tuaj tuaj ib hnub sab coj yawg tuaj khwv dhau heev. Ces hmo no wb los noj zaub, noj ib xuv 45 na, nram no kuj tseem pom kab tib li thaum ub na, ib xuv 45 li no ces yeej yog pheej yig kawg na. Es los nrog wb noj hmo, tuaj tuaj ib hnub sab lawm. Es noj hmo tas ces kaj ntug tag kis wb yuav mus xauj wb tus kwv thiab. Mus tsev mus ua ntaub ua ntawv mas mus xauj tag kis mus li cas mam li tsom nej saib na.